Deputada Cedelizia Faria dos Santos hateten, iha nesesidade atu halo revizaun ba lei komunikasaun sosiál, no husu governu kontrola uluk ba ID falsu sira iha média sosiál. Prezidente Komisaun C Parlamentu Nasionál, Cedelizia Faria dos Santos, hateten, ideia atu halo revizaun ba lei komunikasaun sosiál iha ona dezde tinan kotuk, maibé to'o agora Parlamentu Nasionál seidauk simu proposta ofisiál ida. Tanba ne'e deputada ne'e hateten, seidauk iha nesesidade urjente atu halo revizaun ba lei komunikasaun sosiál. Maibé nia parte husu Sekretaria de Estadu da Komunikasaun Sosiál atu fó atensaun liu ba konta ka ID falsu sira iha média sosiál. Ha'u hanoin ida-ne'e uluk tinan kotuk kayaknya SEKOMS be hanoin tiha ona atu halo revizaun ba lei ida-ne'e, maibé to'o ohin loron Parlamentu seidauk simu, maibé hanesan ha'u bainhira ha'u hateten, ba ha'u preokupa liu mak ita fó kapasitasaun ba ita-nia jornalista sira, ita-nia média sira, fó formasaun ba sira iha laran, sira mós bele bá halo komparasaun ho ema nasaun seluk hanesan komisaun ohin ami dehan ne'e. Ida-ne'e mak ita tenke, ita preokupa lai, ita bá uluk ona ho lei, depois ita taka dalan ba ita-nia jornalista sira labele halo ida, labele halo ida-ne'e, ha'u hanoin ne'e mós ladún di'ak ida, maibé ha'u fó parabéns iha plenária katak ita-nia liberdade de imprensa foin daudauk Timor-Leste ninian mós sa'e di'ak, ne'e lei buat hotu-hotu la'o di'ak hela, tanba sá mak ita tenke ansi bá halo alterasaun ba lei ne'ebé mak iha ona. Ne'e ba ha'u hanoin seidauk nesesáriu ba ha'u atu haree kona ida-ne'e, ha'u preokupa liu maka hanesan ID falsu sira, ita-boot sira ne'ebé mak média ida loloos ne'e, ita la preokupa, ita preokupa maka buat ID falsu sira be halo tara to'o tara sá ne'e, ne'e tuir loos SEKOMS haree lai ba buat sira-ne'e. Koordena lai ho liña ministeriál sira seluk, haree lai lei sira-ne'e lai, depois mak bele haree ba lei ida be jornalista nian. Ne'ebé ha'u hanoin presiza, mas seidauk iha tempu. Presiza kapasitasaun barak ba ita-nia maluk jornalista sira. Sira halo servisu di'ak ona, se aumenta tan, di'ak liután. Maske nune'e, governu liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál no Konsellu Imprensa Timor-Leste halo ona konsultasaun ho mídia na'in sira husi estatál no privadu kona-ba revizaun Lei Komunikasaun Sosiál. Iha lei ne'e, iha artigu 37, mak sei tama iha revizaun, balun presiza aditamentu, balun presiza haklean tan redasaun tanba seidauk klaru, no artigu balun tenke halo revogasaun. Ekipa kobertura, GMN.